Haleluya agenda. Haleluya Malawi. Mulungu ndi wabwino. Ndikuti nthawi zonse. Philadelphia, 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 Bale chipitilile Philadelphia, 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 Bale chipitilile. Hallelujah. Okondedwa, nthawi ino ndikufuna ndikulandireni ku utumiki wapadera wokhazikitsa misonkhano ya chitsitsimutso imene ikuchitika mdera lino lozungulira Jenda kuno ku North Malawi Conference. Chotero imvani kuti mwalandiridwa ndi manja awiri ku misonkhano imeneyi. Tiyeni ndithu tiwauze anzathu kuti misonkhano ija yayamba. Ndilandirenso okondedwa amene mukutsatira uthenga umenewu kupyolera pa wairesi yathu ya Liwu la Chiyembekezo komanso pa Facebook. Imvani kuti mwalandiridwa ndi manja awiri, mwapanga chisankho chopambana kukhala tcheru kusatira mautumiki amenewa kupyolera pa wairesi yathu komanso pa Facebook. Ambuye apitirize kudalitsa ife tonse. Anzanga alaliki amene tachokera chigawo chakumwera komanso chigawo chino chakumpoto, imvaninso kuti mwalandiridwa. Ntchito ya Ambuye ndiyo imene tikuyenera kugwira pamene tikukhala m'matsiku akumapeto. Okondedwa, nthawi ino ndikufuna tigawane mawu amene mutu wake ndikutchula kunena kuti ndi nthawi yopanga chisankho choyenera. Tili mu nthawi yopanga chisankho choyenera. Mawu amene tiwerenge otitsogolera akuchokera m'buku la Mafumu Oyamba chapter cha 2 verse 28 ukafika 31. Mafumu Oyamba chapter 2 verse 28 kukafika 31. Ndikuwerenga motere kwa inu amene mukuwerenga mabaibulo achichewa, Chichewa chakale, peji ya musimo 313. Ndipo mbiriyi inamfikira Yowabu, pakuti Yowabu anapambukira kwa Adoniya, angakhale sanapambukira kwa Abisalomu. Ndipo Yowabu anathawira ku chihema cha Yehova, nagwira nyanga za guwa lansembe. Ndipo anamuwuza mfumu Solomo kuti, Yowabu wathawira ku chihema cha Yehova, ndipo taonani wakhala ku guwa lansembe. Ndipo pomwepo Solomo anatuma Benaya mwana wa Yehoyada nati, Kamkwere. Nafika Benaya ku chihema cha Yehova, nati kwa iye, Mfumu itero, tuluka. Nati, Iyayi, koma ndifere pompano. Ndipo Benaya anabweza mawu kwa mfumu nati, Yowabu ananena chakuti, nani muyankha mwakuti mwakuti. Ndipo mfumu inati kwa iye, Chita monga umo wanena iye, numkwere, numuyike, undichotsere ine ndi nyumba ya atate wanga mwazi uja Yowabu anakhetsa wopanda chifukwa. Ndi nthawi yopanga chisankho choyenera. Tiyeni tipemphere. Atate wathu okonda amene muli kumwamba, Tikudziwa inu nthawi zonse muli okonzeka kutiyankhula, koma nthawi zambiri ife ana anu sitikhala okonzeka kumva mawu anu. Yehova, tikudziwa muli nawo cholinga Malawi, muli nawo cholinga jenda, mukufuna kutipulumutsa. Nthawi ino tikupempha Atate, mutiyankhule, konzetserani mitima yathu ikhale yokonzeka kulandira mawu anu, ndipo chinsinsi cha chikondi chanu chifikire miyoyo yathu ndi kukomana ndi chosowa cha wina aliyense. Mdzina la inu Yesu Khristu, Mpulumutsi wa moyo, tipemphera, amen. Ndi nthawi yopanga chisankho choyenera. Okondedwa, moyo uno anthufe timakhala monga mmene tili molingana ndi zisankho zimene timakhala tikuchita. Lero mwakhala pamenepo kumvetsera uthenga chifukwa cha chisankho chanu. Lero lino mukumvetsera uthenga umenewu pa Facebook komanso pa wailesi yathu chifukwa mwapanga chisankho chotero. Mwanjira ina, okondedwa, anthufe timakhala monga mmene tili molingana ndi zisankho zimene timachita. Zina zimakhala zisankho zoyenera, zina zimakhala zisankho zosayenera. Koma tsiku la lero tifuna tione tingapange bwanji chisankho choyenera, makamaka pamene tikukhala m'masiku otsiriza. Tingapange bwanji chisankho choyenera kuno kwa Jenda komanso Malawi? Okondedwa, nkhani imene tayiwerenga ndi nkhani imene inachitika makamaka kumapeto kwa ufumu wa Sauli komanso kumayambiriro kwa ufumu wa Davide. Dzina loti Yowabu limene tikulitchula mkatimu ndi dzina limene lapangidwa ndi mawu awiri kuchokera ku Chiheberi, Yo komanso Abu. Mawu oti Yo amatanthauza Yawe, Abu ndi chimodzimodzi Aba, kutanthauza kuti atate. Yowabu amatanthauza Yahweh is my father, Yehova kapena Yehova ndiye atate wanga. Chotero dzina loti Yowabu ndi dzina labwino kwambiri, dzina lopatsa chiyembekezo komanso dzina la chilimbikiso. Yawe, atate, Yehova ndiye atate wanga. Koma tatiyeni tione moyo umene Yowabu wakhala akudutsa. Ndiye nkhani kuti imvetseke tseke bwinobwino, ndimati ndikupempheni kuti munditsatire pambiri iyi. Okondedwa, ndanena kuti nkhani iyi ikuchitika kumapeto kwa ufumu wa Sauli, Sauli atangofa kumene. Nonse muzindikira bwino kuti mu nthawi ya mfumu Sauli kunadzozedwa Davide kukhala mfumu ya Israeli. Ndiye kuti munali mafumu awiri odzozedwa. Chifukwa cha ichi Sauli anali pa nkhondo yolimbana ndi Davide. Ndiye Davide anali akuthawa kufikira pamene anathawira kwa Afilisti. Ndiye kwamveka uthenga kuti mfumu Sauli amene ukumuthawa wafa. Nthawi yakwana tsopano, Davide, upite ukatenge ufumu wako. Ndiye Davide ananyamuka ulendo wopita kukatenga ufumu wake. Komano Davide sanali yekha, anali ndi abale amene amamuteteza. Mukumbukira bwino kuti Davide m'banja la Jese sanabadwe yekha, munali ana aamuna komanso ana aakazi. Ndiye Jese wabadwa, anali ndi azilongo ake awiri. Woyamba amatchedwa Zeruya, wachiwiri amatchedwa Abigaili. Ndiye Zeruya anabereka ana atatu aamuna. Woyamba anali Abisai. Wachiwiri Yowabu, wachitatu Asaheli. Ndiye kuti Abisai, Yowabu ndi Asaheli akamamuona Davide amati ankolo. Ndiye mlongo wake wachiwiri wotchedwa Abigaili anabereka mwana wa mwamuna wotchedwa Amasa. Ndiye kuti Abisai, Yowabu, Asaheli ndi Amasa akawaona a Davide amati ankolo, amalume. Ndiye mmene Davide amathawa, samathawa yekha. Awa zizukulu zakezi zinagwirizana, tiyeni titeteze malume athu Davide. Ndiye iwowa anagwirizana ndi kupanga mabodyguard. Ndiye iwowa anali mabodyguard a Davide. Kulikonse kumene kunali kulowera Davide, Abisai, Yowabu, Asaheli ndi Amasa amaonetsetsa kuti Davide akhale wotetezeka. Ndiye mmene Davide akupita kukatenga ufumu wake, akulandira uthenga kuti mwana wa Sauli wotchedwa Isiboseti wazozedwa kukhala mfumu. Davide akuyembekezera kukatenga ufumu, ndi akupezanso wina wazozedwa, ndiye kuti adakali maufumu awiri. Chifukwa cha ichi pakuyeneka kukhala nkhondo pakati pa Davide ndi Isiboseti, pakati pa nyumba ya Davide ndi nyumba ya Sauli. Ndiye pakhala pali nkhondo yolimbirana ufumu Aisraeli okhaokha. Chifukwa cha ichi Davide anati ufumu wathu kuti ulimbe, uoneke kuti ndi ufumu weniweni, Yerusalemu akuyeneka akhale m'manja mwathu, kachisi akhale m'manja mwathu. Ndani angapite kukamenya nkhondo yogonjetsa Yerusalemu? Ndiye Yowabu anati ine ndipita. Ndiye Yowabu anatenga gulu la asilikali, anayenda nakafika ku Yerusalemu. Ndiye Yowabu anakamenya nkhondo napambana. Atapambana Yowabu pobwera, ndiye Davide akuti Yowabu, kuyambira lero ukhala mkulu wa asilikali. Ndiye Davide mfumu ya Yuda, Yowabu mkulu wa asilikali, commander general. Ndiyeno akumuwuza Yowabu, menya nkhondo yolimbana ndi nyumba ya Sauli. Ndiye Baibulo ifotokoza kuti panali nkhondo kwa nthawi yayitali pakati pa nyumba ya Davide ndi nyumba ya Sauli. Ndiye pokhala nkhondo kwa nthawi yayitali pakati pa nyumba ya Davide ndi nyumba ya Sauli, nyumba ya Davide inalimba chilimbire, pamene nyumba ya Sauli inafoka chifokere. Nkhondo ikumenyedwa, koma mkati mwa nkhondo nyumba ya Davide inalimba chilimbire, pamene nyumba ya Sauli inafoka chifokere. Koma mmene nyumba ya Sauli ikufoka chifokere, Baibulo likuti Abineri analimbika nyumba ya Sauli. Nyumba imene ikugwa, nyumba imene ikufoka, koma Abineri analimbika nyumba ya Sauli. Kumbukirani, Abineri anali commander general wa nyumba ya Sauli, kapena pansi pa mfumu Isiboseti. Ndiye Abineri akumenya nkhondo kuti Isiboseti ufumu wake ukhazikike. Ndiye mbali ya Davide kuli Yowabu, mbali ya Sauli kapena Isiboseti kuli Abineri. Ndiye Abineri walimbika nyumba ya Sauli. Ngati Davide anali kudwala BP, amadwala BP ndi Abineri, chifukwa amati akafunsa nkhondo ikuyenda bwanji, ali ya mfumu nkhondo ikuyenda bwino ndipo tikupambana, koma bwanji ufumu utheka? Ali ayi, ali bwanji? Ali Abineri walimbika. Pamene panali Abineri pamaziwika kuti achikulire ayima. Abineri akayima kumenya nkhondo, ngakhale ena akhale gulu, koma anthu amaziwa kuti Abineri wayima. Mwanjira ina ufumu wa Davide ukulephereka kukhazikika chifukwa cha Abineri. Ndiye nyumba ya Davide inalimba chilimbire, koma nyumba ya Sauli inafoka chifokere. Koma Abineri analimbika nyumba ya Sauli. Ndiye akuti titani, ali tipikipita tikamenya nkhondo mchigwa cha Gibiyoni. Ndiye atafika mchigwa cha Gibiyoni, ali nkhondo iyambe, nkhondo iyambe. Ndiye nkhondo inayamba. Itayamba nkhondo, anyamata a Davide anatengesa anyamata a Abineri, ndiye anali kuntha osati masewera, ndiye anawamenya ndi kuwapha. Koma ufumu unakanika. Abineri analimbika. Ndiye atalimbika Abineri ali mkati mwa nkhondo, ndiye akuti Abineri chikumbumtima chinamutsutsa kuti Davide Mwisraeli, ine Mwisraeli, tizamenyana mpaka naliti? Ndiye ali mkati mwa nkhondo akuponyerana mivi ndi mauta. Ndiye kuti Abineri anati, kodi lupanga lizapha mpaka naliti? Chifukwa cha ichi ndifuna nkhondo iyi ndiyithese. Akuti nkhondo iyi ithe, osati wagonja, mphamvu zidakalipobe. Ena tu amene amati zokangana ayi, akudziwa kuti mphamvu zawathera. Koma Abineri mphamvu zidakalipo, ali mkati mwa nkhondo. Ndiye mchikumbumtima chinati nkhondoyi ithe, popeza ine ndi Davide ndife abale. Ndiye chiganizo chimene chinapanga Abineri, anatembenuka ndi kumathawa. Kuthawa kwa Abineri sizimatanthauza kugonja, koma kuthawa kwa Abineri zimatanthauza mtendere. Kodi mukuziwa pali anthu ena amatithawa ife tikamayankhula osatiyankha, kumati amatiopa? Ayi, chimene akufuna angofuna mtendere. Ndi Abineri pofuna mtendere anayamba kuthawa. Ndi akuti atangoyamba kuthawa, kumbukirani Asaheli mng'ono wake wa Yowabu ananyamuka nayamba kuthamangitsa Abineri. Ndi asilikali ali balala kuthawa, Abineri akuthawa. Asaheli sanayang'ane kulamanja kapena kulamanzere, anathamangitsa Abineri. Ndiye mmene amathamanga Abineri kuyang'ana kumbuyo, anapeza Asaheli akuthamanga. Ndiye Baibulo lifotokoza kuti Asaheli anali mnyamata woziwa kuthamanga ngati chirombo cha mtchire. Ndiye anafukula liwiro, vumbuluka, akubwera. Ndiye Abineri atacheuka akupeza Asaheli akubwera. Ndiye Asaheli anayankhula, Asaheli, Asaheli, ine si munthu wamba, sungandiphe, ndikupweteka phwanga. Asaheli, thamangira mmodzi mwa anyamata anga ukaziphere ameneyo, koma ine usandithamangise. Asaheli mmene amateromo, Asaheli uyo ali pafupi. Asaheli, Asaheli, ndikuziwa ndiwe mkung'ono wake wa Yowabu, sindikufuna kuyambana ndi Yowabu. Asaheli, ziphere mmodzi mwa anyamata anga, ine usalimbane naye. Asaheli uyo ali pafupi. Mmene ali pafupi, ndiye kuti Abineri ataona kuti kamwana kakakakamira, ndikatati ndikalongosole, kakuona ngati ndine wamasewera. Ndiye kuti mmene amathamanga anatembenuza mkondo wake naugwira chambuyo, uku akuthamanga forward, anaponya mkondo chambuyo nubaya pamimba kukatulukira kumbuyo. Tayo moyo Asaheli t anafa. Okondedwa, liwiro la Asaheli amathamangira kufa. Nyamata wodziwa kuthamanga kuposa chirombo cha ntchire, koma liwiro lonse amathamangira kufa. Okondedwa, alipo anyamata ambiri kwa Agenda, alipo anyamata ambiri ku Malawi ali pa liwiro lopanda phindu, kuthamanga konsekwa kuthamangira kufa. Ali pa liwiro ndimo ati akulimbana ndimo mowa umene ndi uchapa, ndi akauchapa mowa ukuzampasa checha ndikuzagwera mngalande ya madzi, madzi akudusa kumwa madzi, ati ndauchapa. Kodi wauchapa? Wakuchapa. Achinyamata mbiri ali pa liwiro, koma liwiro lawo akuthamangira kufa. Alipo asikana ambiri kuwalangiza samva. Walangiza samva. Ndili madera lina, mwana anakangana ndi mayi ake, ndiye mayi akuti, "Koma mwana iwe," nayenso, "Koma mayi iwe." Ndiye mayi aja anapsa mtima, ndakuti, "Koma iwe ukuziwa ndinakubereka ndine?" Ali, "Ndiye munyadira chani? Popeza mukanachedwa kundibereka, ine ndikanakubereka ninuyo." Ana Malawi, ana kwa Jenda ali pa liwiro, koma liwirolo akuthamangira kufa. Asaheli anathamanga, kumapeto kwake anagwa. Yowabu anathamanga naoloka Yorodani, anathamanga naoloka Kidroni, natenga lipenga, naliza lipenga. Lupanga lidzapha mpaka naliti? Nkhondo yatha. Atamva Yowabu kuti Abineri waliza lipenga, analengeza anyamata ake, "Nkhondo yatha, tiyeni tibwerere." Ndi anabwerera. Yakwana nthawi yoti tiwerengani, anapeza Asaheli palibe, Asaheli wafa. Anamtenga Asaheli nakamuyika m'manda. Apita ku nyumba ya chifumu. Atapita ku nyumba ya chifumu, "Nkhondo yatha?" Ali, "Atha, koma Abineri ngwa moyo." BP ya Davide inakwera chifukwa amamuziwa Abineri. Ali mkati modera nkhawa za Abineri, analandira kalata: "To Your Excellency David, mafuna ndikuwuzeni kuti kuyambira lero nkhondo ndasiya yolimbana nanu, ndipo ine ndakonzeka kuti ineyo ndigwirizane nanu. Chotero Mfumu Davide, ndimati mundikhululukire." Abineri anayiziwa nyengo yopanga chisankho choyenera. Analimbana ndi Davide kwa nthawi yayitali, koma anaziwa nkhondo ndi kumenyayi ndi yopanda phindu, chifukwa ngakhale nkhondo ndikulimbika, koma nyumba yanga ikugwa. Okondedwa, ngakhale mutamenya nkhondo yolimbana ndi dziko lapansi, anthu namakuchemererani, mukulimbika, koma ziwani dzikoli likugwa. Abineri anamenya nkhondo, koma amamenyera nyumba yolakwika. Ndi anaganiza Abineri, "Panopa ndikusiya kumenya nkhondo ya Isiboseti, ndasiya kumenya nkhondo ya nyumba yakugwa, ndikamenya nkhondo za nyumba yolimba." Okondedwa, nyumba yolimba ndi okhayo ya Yesu Khristu. Iwo amene amusankha Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wawo, mwapanga chisankho choyenera kumenya nkhondo ku nyumba yolimba. Ndiakufotokoza Abineri atatero atumiza kalata. Davide ataona kalata, ndikukhulupirira ine kunalibe Baibulo sanalembe, koma ndikutha kuona Davide akuihaga kalata. Abineri mpaka nandikuvomereza kugonja. Abineri nthawi yomweyo Abineri akuti analemba na Davide analemba nayenso kalata kumutumizira Abineri: "Abineri, ngati uli serious, bwera tipangane mapangano a mtendere, bwera tipangane mapangano a mtendere. Koma pobwera ubwere ndi Mikala mkazi wanga mmene Sauli anandilanda nankwatisa kwa mwamuna wina wotchedwa Palitieli. Bwera, Abineri." Abineri atalandira uthenga, "Bwera," nthawi yomweyo Abineri anakondwa poona Davide wamuyitana. Ndimati ndilengeze Jenda, Yehova akuyitana, bwera. Ndimati ndilengeze Malawi, Yehova akuyitana, bwera. Koma pamene ukubwera, bwera mwathunthu, usabwere wekha, ndikufuna Mikala mkazi wanga. Nthawi yomweyo Davidi, Yowabu, Abineri atalandira uthenga uwu, sanachedwe, ananyamuka ulendo wa kwa Mikala. Atafika kwa Mikala, Mbaibo sanalembe izi, ndi zimene ndikuganiza. Atafika kwa Mikala, kugogoda, ndikukhulupirira Palitieli anatuluka. Kunyumba susogoza mayi ayi, umasogoza bambo, sio chati? Susogoza mayi. Ino azibambo amene masogoza azimayi, muzapwetekesa azimayi. Ndi atagogoda, ndikutha kuona Palitieli akutuluka. "Ah, kodi ndi Abineri?" Ali, "Bwanji?" Ali, "Ndikufuna mayi Mikala, alipo?" Ali, "Alipo." "Apa lizokambirana." Ali, "Mayi Mikala?" Ali, "Abineri ali panja apa." Ali, "Okay." Anasiya kuphika ndiwo zawo. Atatuluka, ndiye Abineri anamugwira Mikala dzanja gwi, ndi anamunong'oneza, "Mwamuna wako Davide ati tizipita." Ali, "Chani?" Ali mwamuna wako Davide ati tizipita. Ali iya, mavuto anga wandataya. Ananyamuka kumusiya Palitieli. Okondedwa, ngakhale Palitieli anali mwamuna wabwino, koma Mikala anamusiya Palitieli. Okondedwa, tili nazo zambiri zimene timazikonda za dziko lapansi, koma mwamuna wathu Yesu akuitana: musiyeni Palitieli aendere yake, musiyeni Satana aendere yake. Ndiyakuti Palitieli anavuta, upita naye kuti mkazi wanga? Ali ndikumpitisa kwa mwamuna wache David, panga makani. Ndiyakuti Palitieli anayamba kulira. Okondedwa, ukalisiya ziko lidzakulirirabe, eh? Akakuti kuchitesa chibwenzi, koma nambala isi ndifuta, ndiganizo loti atavutika. Ah, sichita sichita, chifukwa ziko lizakulirirabe. Ndiyakuti Palitieli analira kufikira pamene Abineri anamuza Palitieli, ndikupha, bwerera. Mpaka anabwerera. Okondedwa, liuzeni ziko, bwerera. Chiuzeni chigololo, bwerera. Mukapanda kuyankhula mosindikiza mtima, ziko lizakusatiranibe. Sikana wina anapita kwa abusa: "Abusa, mundipempherere, anyamata amangu ndiseweresa, ndiye ineyo zimandinyasa, ndimafuna asamandisewerese. Ndikamayenda basi ena kumandigwira mawere, ena kumandigwiragwira thupi langa, liziye zimandibowa ngati chiwiri chiwanda. Abusa, muli chilichonse?" Ndi abusa anati, "Anyamata akamakugwira uzinena kuti, 'Choka Satana,' wamva?" Aliye, "Chabwino." Ndi anachoka kwa abusa, akubwerera, anyamata acha akubwera, koma ye Jeni kumugwira Jeni, koma iwe Jemu, choka Satana. Abusa adu anena kuti nziti choka Satana. Amusiya Satana, sasa musiya kufikira tsiku limene titi tizamuze Satana mawu achikhakhali, kapena kuti mawu amaziru. Mawu amaziru maziwa, eh? Mawu amaziru, ah, ndili bwino kaye, ndili bwino. Koma amaziru, ndili bwino kaye, kumuuza Satana, "Choka Satana," mwaukali. Ndiye pamene tamuuza Satana, "Choka Satana," mwaukali, azatisiya. Okondedwa, Palitieli wabwerera, Mikala ali pa ulendo wokakumana ndi mwamuna wake. Ndikukhulupirira Abineri akumuona Mikala, ndiye Mikala akumuuza Abineri, "Abineri, tayima kaye, ndifuna ndizikonzekonze." Nthawi yakutenga kombo kacho kupanga milomoyi, kuzikonzakonza, aukakumana ndi mwanamuna wake. Okondedwa, posachedwa Yesu akubwera. Msonkhano uno wakonzedwa, tizikonzesere kukumana ndi mwamuna wathu Yesu. Ndiyakuti Mikala anayenda, chongofika ku State House, nthawi yomweyo Davide akuti atangoona Mikala akubwera, nthawi yomweyo anathamanga namuhaga mkazi wake: "Mikala ulipo? Devi ulipo? Ndinakusowa anenso, ndinakusowa kudoko. Kukwatiwa kuja si inetu, anali adati. Chonde undikhululukira." Ali, "Palibe kanthu, ukwati woyera." Nthawi yomweyo yakulengeza ukwati woyera. Ali, "Timalengeza 21 days." Ali, "Koma walero tilengeza lero, kukwatisa lero, mwambo wonse lero." Unalengezedwa mwa ukwati. Mwanjira ina, ku nyumba ya chifumu kunali chimwemwe pamene Mikala anabwerera. Okondedwa, ndimati ndikutsimikizireni, kuli chimwemwe kwa Yehova pamene wochimwa mmodzi kwa tenda abwerera kwa Yehova. Kuli chimwemwe kumwamba pamene wochimwa mmodzi ku Malawi abwerera kwa Yehova. Ndimati ndikuyitanireni kwa Yesu, ndipo kwa Yesu kulengeza phwando pamene tapanga chisankho mu msonkhano uno. Ndafotokoza kuti mmene zimachitika izi, Yowabu anali ali ku nkhondo yakugwa mwazizizi. Mmene amalumikizana Abineri ndi Davide, Yowabu ali ku nkhondo. Ndimati ndikuwuzeni kunena kuti pamene ife tiyanjana ndi Yesu, Satana amakhala asakuziwa, Satana saziwapo, ndiye ayanjana. Mmene Yowabu amabwera, anapeza mpunga utatayikira, mafupa ali pateropo. Ali, "Chachitika ndi chani?" Ali, "Kunali phwando." "Phwando lanji?" "Mwambo wa ukwati." "Ukwati?" Ali, "Eh." "Wandani?" "Wa mfumu Davide." Akwatira le Mikala? Mikala wabwera bwanji Mikala? Akuti wambweresa ndi Abineri. Abineri, eh. Ndiyakuti Abineri atangomva kuti Davide wayanjana ndi Abineri, Yowabu anakwiya. Wokondedwa, Satana zimamunyasa pamene tayanjana ndi Yehova. Ngakhale tu anzanu aja amiseche aja amakuwuzani zoyipa za anzanu. Hey, amene aja kuti akunenani, ndiye dzulo lonse inali ana, ndipo ine ndimangodabwa, mmacheza nawo chifukwa chani? Anakupasani chani amene mungoda? Ndiye mukakwisana ndi adani anthu amiseche aja amakondwa. Koma siku lina limene akupezeni kuti mwayanjana, mukudyera limodzi, amakwiya. Olo banja mwayambana, ndiye mukayambana kena kwa anthu amakondwera, amusiya amene uja, amanyada. Ena amakhala ali ndi zifukwa zawo, amanyada amene uja, hey. Koma akupeza siku lina mwatenga, mwagwirana manja, ndiye mukuyenda, ndiye akakunenani, hey, angooneka ngati kuti amakondana, koma si banja atu. Kusiya mchondo zanja paphewa, ukuyika mchuno mutaya, ndiye amakwiya. Okondedwa, ino ndi nthawi kuti Satana akwiye kuti tayanjana ndi Yehova. Ndiyakuti Yowabu anakwiya. Atakwiya anafika kwa mfumu: "Mwamulola bwanji Abineri? Ali ndi ubale pakati pa ine ndi Abineri, iwe sizikukukhuza." Ndiye ofotokoza akuti chimene chinampangisa Yowabu kukwiya atafika kwa mfumu, akuti amene uja ndi chiwembu, afuna akupheni, bwino musayanjane naye. Davide akuti, "Izo ndi zako, koma ine ndi Abineri tayanjana." Chimampangisa Abineri kukwiya sikuti amaopa kapena kuteteza Davide, koma akuti akaona mmene Abineri amayimira, amadziwa kuti mmene wabwera udindo wanga wapita. Chifukwa cha ichi ndipanga njira kuti Abineri ndithane naye. Ndiye anali Yowabu munthu wamangawa, anali Yowabu munthu wakupha, anali Yowabu munthu wosakhululukira. Chifukwa cha ichi wakwiya, akuti anamtumizira Abineri uthenga. Ndiye uthenga unafika kwa Abineri: "Chonde, uthenga ukuchokera kwa Yowabu, mkulu msanu wa asilikali. Ndimati pamene mulipo muime kuti tikambirane monga asilikali ndi asilikali nzache." Abineri ataona kalata anayima. Mmene anayima, akuti Yowabu anabwera. Mmene Yowabu amafika kukakumana ndi Abineri, Abineri monga asilikali wa experience anaziwa kuti kuli mitundu ya chimwemwe. Chimwemwe ichi ndi cha plastic, chimwemwe ichi si cha original. Anaziwa mayendedwe mmene Yowabu amayenda, anatenga lupanga mthumba mwache. Abineri anaziwa mayendedwe awa, ngakhale akuyenda koma wasunga mpeni mthumba mwache. Ndiye Yowabu afika: "Muli bwanji, achimwene?" Abineri anayankha, "Ndili bwino, kaya inu, achimwene?" "Ayi, ndili bwino. Kumane poduka mphepo." Monse mmene amapita koduka mphepo, Abineri anaziwa mapitidwe awa tikupita awiri, koma sitikabwera awiri. Chimene chinampangisa Abineri kuima chinali chonena kuti kuli bwino ndife lero nditayanjana ndi Davide kusiyana ndikanamwalira zana, koma pokhapokha Davide ndine tayanjana, moyo wanga pano patsopano ndikupereka, nthawi ino ndikhoza kufa. Mmene amapita pachire, mmene amacheza, nthawi yomweyo akuti Yowabu anasolola lupanga lake nankwaza Abineri pamimba. Nthawi yomweyo matumbo a Abineri anakhutuka, Abineri nafera pomwepo. Abineri wafa. Chimene wafera Abineri, akufuna kufa atayanjana ndi mbuye wace. Okondedwa, tika pamene tasankha Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wathu, zoopsa zikhalapo, koma wamwayi ndi amene alolera ngakhale kufa chifukwa cha chiyanjano chake ndi Yesu. Abineri wafa. Mmene Yowabu amayima, zikanatheka Abineri kulimbana ndi Yowabu, chifukwa experience ya Abineri inali yayikulu yoposa ya Yowabu, koma Abineri analolera kufa kuti iyeyo ayanjane ndi mfumu. Okondedwa, tamuonani Abineri wafa. Uthenga wapita ku nyumba ya chifumu. Davide akumva Abineri kulibe, wafa. He, ngozi ali ayi, waphedwa. Wamupha ndani? Yowabu. Yowabu ali zachitika bwanji? Ali kuti anakumana pachire, wamugwaza pamimba, matumbo akhutuka. Nthawi yomweyo Davide analengeza, "Katengeni matembo wa Abineri, mupite nawo ku nyumba ya chifumu." Anamtenga Abineri napita nawo ku nyumba ya chifumu. Abineri akanafa ku nkhondo. Akulimbana ndi Davide, mtembo wake sukanakhala wamwambo wachifumu. Koma lero Davide akulengeza, maliro awa akhala maliro aboma. Nthawi yomweyo mbendera isike, tikulira maliro Abineri. Mawayilesi onse, sinthani nyimbo zachikondwerero, tilire maliro Abineri. Ndipo akuti siku la maliro, Davide monga woyimba anayima pasogolo. Asanayimbe, anayankhula mawu ake. Ndiye mawu ake anayankhula kuti imfa ya Abineri, magazi kapena mwazi wa Abineri ukhala pamutu pako iwe Yowabu. Pali anthu ena akachita choyipa, even chikumbumtima chowasusa osakhalapo, eh? Wapha ndi iyeyo, koma kumaliroko ndi ukakhalako, nkakhala pampando. Khala nthawi imene aini mbumba ati yankhule, ndikumamvesera mawu, koma wapha ali ndani? Iye. Ha? Ndi atayankhula, ndiye Davide tsopano akuti mwazi wa Abineri ukhala pamutu pako, ndipo Yowabu, kwanu sikuzachoka matenda akhate zi kwanu iweyo, ngakhale matenda akukha sazachoka zi. Osayankha Davide kuyang'ana, kodi munthu ufiti chani? Yowabu nkhope yake ili gwa, ndi akuimba nyimbo, "Abineri wafa ngati chitsiru." Okondedwa, mawu akundisangalatsa, akuti wafa ngati, osati wafa monga chitsiru, chifukwa Abineri sanali chitsiru. Champangisa kufa ngati chitsiru, wafa ngati chitsiru chifukwa cha dzina la Yesu. Okondedwa, wamwayi ndi amene alolera kukhala ngati chitsiru, kumabwera pa msonkhano pano, onena akunena, onyoza akunyoza, koma chifukwa cha dzina la Yesu Khristu. Abineri anafa ngati chitsiru, Yowabu akumvesera. Ndiye nthawi yomweyo akuti Yowabu ali chete, osakhuzika. Alipo anthu ena kuchita choyipa sakhuzika. Ndikumbukira ulendo wina ndili pa secondary school, ndiye ndanyamuka kwathu, ndakwera basi, ndiye ndinakhala pafupi ndi agogo ena. Ndiye titakwera basi, tafika pa Liwonde. Ndiye pa Liwonde paja tinapeza anyamata ogulisa chips. Ndiye akuti, "Chips bambo, chips, chips amayi, chips, chips, chotentha, chotentha pano." Ndiye kenako agogo amene anali mbasi aja anati, "Ah, nyamata, tabweresa chips chimodzi, upanga bwanji?" Nthawi imeneyo akuti 20 kwacha, 20 kwacha. Ndi agogo aja akuti, "Ii, ndili ndi 15 kwacha." Ali, "Agogo, ndi 20 kwacha, taonjezeranipo ni 5." Ali, "Ndilibe, ndili nawo 15 kwacha." Ali, "Okay, chabwino, poti ndinu agogo anga, tengani." Ndi anapasa chips cha 20 kwacha. "Ndipaseni ndalama." Ndi waja anatenga 20 kwacha yogwirana ndikumpatsa kuti nyamata uja awapase change. Ndiye nyamata uja atangotenga 20 kwacha, ali, "Agogo, yakwanira, simati mulibe iyi nde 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 nde." Ali, "A nyamata, ndipase change, chifukwa pamene ndikukasikapo ndikukapitirira ulendo, chonde ndipase 5 kwacha change changa." Ali, "Iya agogo, zakwanira." Ndiye mnyamata uja ananyamuka kumapita. Ndiye anthu amene anali mpasi muja tsopano anamuukira nyamata. Ndi agogo aja amalira, nyamata akupita, agogo akulira. Ndi anthu anamuukira, "Iwe nyamata, iwe ulibe manyazi, hey, hey." Anthu oyankhula anayankhula. Ndiye mayi ena anayimirira, ndi akuti, "Iwe nyamata, tayima." Anayankhula mwamphamvu. Ndiye nyamata anayima, akuti, "Usankhe zinthu ziwiri: ubweze 20 utenge chips chako, kapena ubweze 5 kwacha. Sankha zinthu ziwiri. Koma ngati susankha kapena suwapasa change chawo, Mulungu wakumwamba iwe yakutemberera, ndipo iwe udzakhala osadalisika mmoyo wako wonse." Ndiye mmene anayankhulira, tonse tinakhuzika. Ndiye tinati, "Hey, apa njira yabwino kungobweza 5 kapena chips." Koma nyamatayo atangoyankhula ndikumaliza, ndi anayang'ana, ali, "Iya, natemberedwa kale ine," ndikumapita. Pali anthu ena amakhala uma mtima, olo kuyankhula kwa adandaulira ayi, ngati uyankhula ndi mwala. Anthu a mtima woyipa ngati Yowabu, anthu osakhuzika akalakwisa, ndikukhala pompo ndikumalira maliro, koma atafa, atapha ndiwo. Mtima woyipa wa Yowabu. Koma ngakhale anachita ichi, sanalandire chilango. Okondedwa, Yehova wakhala akutisunga ndi moyo, sikuti ndife osalakwa, koma akutipatsa mwayi wina. Inafika nthawi imene Abisalomu anawukira bambo ake. Ameneyo, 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 ameneyo. Ndiye Davide akuthawa. Ndiye Baibulo limafotokoza, amathawa Davide barefooted, akuthawa m'mapiri. Akuti Davide amalira, chikuchitika ndi chiyani? Mwana wobereka ine kundithamangisa. Davide akuthawa, waoloka mtsinje Yorodani, waoloka Kidroni, akuyandikira dera la Afilisiti. Ndikalowa kwa Afilisiti, Afilisiti akonzeka kumugwira ndi kumupha Davide. Davide is now cornered, alibe kothawira. Chimene anachita Davide, anagwa pansi kwa Yehova: "Ambuye, ndipulumutseni." Okondedwa, tili munyengo zimene zinthu sizikuyenda bwino. Kumanzere sikuli bwino, kumanja sikuli bwino, kothawira pa mapazi a Yesu Khristu. Davide anagwa pansi: "Ambuye, ndipulumutseni. Ndikakamenya nkhondo, ndikapambana, ndikalimbana ndi mwana wanga Abisalomu." Davide akulandira uthenga kuchokera kwa Yehova: "Pita Davide, ukamenya nkhondo ndipo uzapambana." Nthawi yomweyo Davide anamuyitana Yowabu: "Yowabu, kamenya nkhondo. Kwamene upita ukamenya nkhondo, mwana wanga Abisalomu akabwere wamoyo. Wamva, Yowabu?" Ali, "Yes bwana." Cheni saa. Koma ataona maso anati, "Uyu samva." Anayitana asilikali onse: "Pitani mukamenye nkhondo yolimbana ndi mwana wanga Abisalomu, koma mukampeza Abisalomu mukabwere nawo wamoyo. Mwamva, ana anga?" Ali, "Cheni saa." Pitani mukamenye nkhondo. Nkhondo inavuta. Ameneyo, ameneyo. Ndiyakuti Yehova anamenyera nkhondo. Nkhondo ili mkati, Abisalomu zamtina, wayamba kuthawa. Ndi ofotokoza kuti Abisalomu anali kanyamata kokongola, eh? Bible afotokoza kuti he was beautiful, beautiful. Akati kukongola ndi maonekedwe. Ena amanena kuti ayi, he is handsome. Mawu oti handsome amatanthauza there is something in your hand, uli nkanthu. Koma ngati uli wooneka bwino, ulibe kanthu, you are beautiful, you are not handsome. Ndi chifukwa cha Bible likuti he was beautiful, anali wooneka m'maonekedwe, tsitsi lake litali litali. Ndi amati akaziona mmene akuonekera, ndiye ndikumanyada. Ndiye kuti anathamanga. Mmene amathamanga, kusogolo kwake kunali minga mlengalenga. Ndiye kuti minga ija inakola tsitsi lake. Bulu wapita, ndi anayamba sono kulendewera. Abisalomu amanyada, kunyadira tsitsi lake, koma lero limene linampereka linali tsitsi lake. Alipo ena akamva uthenga osalapa chifukwa cha mbina yawo. Mbina yako izakupha. Ena amanyada chifukwa cha ndalama zawo. Ndalama zako zizakupha. Ndaonera Abisalomu. Abisalomu anafa chifukwa cha maonekedwe ake. Ndakuti Abisalomu akulendewera. Nthawi yomweyo msilikali amanthamangisa Abisalomu, ndi atangofika pa Abisalomu, watenga mkondo kuti ambaye, ndi anati, "Eh, eh, eh, eh." Davide anati, "Ndisamphe, abwerere wamoyo." Ndi anathamanga kukampeza Yowabu. "Yowabu, ndampeza Abisalomu." Ali kuti? Ali akulendewera paminga pene. Ali, "Wamupha?" Ali, "Iya." Mfumu anena kuti tisamuphe, tipite tena wamoyo. Kupusa! "Ukanamupha ndikanakupasa ndalama." Mwamumva Yowabu? Amamva uyu. "Ukanamupha ndikanakupasa ndalama." Ah, ndiye nyamata kuti, "Ndalama zanuzo zikhale, koma ine ndisayanjane ndi mfumu." Aloke, tiye. Yowabu atenga anyamata, ndi anayenda anyamata kukafika pa Abisalomu. Atafika pa Abisalomu, yomwe akuti anatenga mikondo, natenga mkondo. Abisalomu akuzendewera, kweki, kubaya kutulukira uku. Wachiwiri, kweti, kubaya kutulukira uku. Watatu, kweti, kubaya kutulukira uku. Abisalomu ati, "Sali, sali, sali, chonde abale, ndikhululukireni, musandiphe, musandiphe, musandiphe." Ali, "Kupusa, ifa kumene." Wafa. Atafa, ali, "Nchoseni pamingapo." Ndi ananchosa. "Tipite naye, mtembo wake ali kuti?" "Kwa bambo wacho." "Kuzopusa, mponyereni nzenje." Ndi anamtenga kumponyera nzenje. Ali, "Ndiye titani, tizipita?" "Ukuitanso, ponyani miyala." Ndi anthu anatenga miyala. Abisalomu kunyenyekera muzenje, zwa, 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 kunyenyeka. Aliperekani uthenga kwa mfumu kuti nkhondo tawina. Ndi apapa wopita asakhalenso Ahimazi, apite Mkusi. Mkusi, kapereka uthenga, ukaona mmene ungayankhulire. Sindikuuza chochita, wakula wati. Ndiye Mkusi anafika: "Mfumu, adani anu onse ndionse okukirani atha." Ali, "Koma mwana wanga Abisalomu ali moyo." "Mfumu, adani anu onse ndionse okukirani atha." Ndikuti, "Mwana wanga Abisalomu ali moyo." Ndikuti, "Adani anu onse ndionse okukirani atha." Akhale ngati mnyamatayo, no funso, no ndemanga, akupita. Davide anaziwa Abisalomu wafa. Funso lidali, koma Yowabu adali kongo, adali komweko, wafa mwangozi, poti pa nkhondo pamachitika ngozi zosiyanasiyana. Inali ngozi, ali mikondo itatu. Ah! Chabwino, mikondo itatuyo, mwina wakufayo, wakuphayo siku limene ndimalengeza izi sanabwere, anali ndani? Ali Yowabu. Ah, Yowabu, chabwino, katengeni mtembo wake ndilire maliro. Ali wanyenyeka. Wapanga zimenezi ndani? Yowabu. Ndiakuti Davide analira osotonthozeka, ma gubudu, mwana wanga, mwana wanga. Ndi anthu onse anachita mantha kulowa nyumba zawo kuzisekera, amfumu akulira. Ndi anthu anapita kwa Yowabu: "Yowabu apanga zopusa kukapha mfumu tu, akukana kudya." Ali akutani? Akukana kudya, akulira. Anangopita kwa mfumu: "Amfumu, tazukani." Kuzuka: "Kalani chete." Ndikuti chete. Kodi anthu amene afa ku nkhondoko ndi mwana wanuyo? Oh, mwana wanuyo akhale wamtengo, ena wopanda mtengo. Chete, musalirenso. Mmene Yowabu akupita, mwayambiranso nthawi yomweyo mfumu chete. Kodi mukuziwa pali anthu ena oopsa ngati Yowabu? Ngakhale amfumu ndikumaopa mmuzi. Anthu oopsa ngati Yowabu, ngakhale mmuzi, ngakhale mu mpingo, mpingo ndikumachita nawo mantha, anthu oyipa ngati Yowabu. Koma okondedwa, yakwana nthawi yopanga chisankho choyenera. Abisalomu wafa. Atafa Abisalomu, Davide anali ni mwana wotchedwa Adoniya. Adoniya mwana wake woyamba woti atenge ufumu. Ndi akuti Adoniya, vuto linali ndi Adoniya, amacheza ndi Yowabu. Kodi mukuziwa anthu ena afe madaliso athu akuvuta kuti afike chifukwa cha anzathu amene ticheza nawo, eh? Penatu zinthu zikati zisamayende, tazifunsani, mmacheza ndi ndani inuyo? Hey, ineyo mphawi kuntikita. Hey. Mukakumana ndi anzanuwo, chimene mapanga basi, azimayi akuluakulu, jingo janga gode, mulemera inu. Tafufuzani anzanu. Ndi akuti Adoniya amayeneka kukhala mfumu, koma amacheza ndi Adoniya amacheza ndi Yowabu. Ngakhale pakhomo mukamuona mwana wanu bwinobwino, kumeta, chanichani, mavalidwe abwino, ndiye pakhomo pakubwera munthu wina, maso ache ali piriwiri, bambo njerwa njerwa, disotu bambo piriwiri, sisi lache wapotapota, milomo ili bi, ndi akubwera: "Hey, zikomo inu mayi." Kutuluka: "Hey, kwabwino. Jemu alipo?" "Ayi, ali ku sukulu." "Okay, akabwera atipese ku mitengo." Ii. Mmangoziwa mwana wanga wapita, chifukwa simunaone khalidwe lake, koma anzake amene acheza nawo. Ndi Adoniya, mfumu unali wake, koma vuto akucheza ndi Yowabu. Ndi Abisalomu atafa, lero lino Adoniya mmalo moti atenge ufumu, ndiye Davide anati, "Aa, ufumu ndiupereka kwa Solomoni. Solomoni, iweyo uzakhala mfumu." Ndi akuti Adoniya anamva. Atamva Adoniya, anakampeza Yowabu: "Yowabu, iwetu ndi mkulu wa asilikali, ine ndi mwana woyamba woyeneka kuti nditenge ufumu, koma tsopano kuti ufumu utheke nditani?" Yowabu akuti, "Usavute, mkulu wa asilikali ndine. Umfumu kuti azozedwe amafuna apange chotheka mkulu wa asilikali akhale mbali yake. Ine ndakhala mbali yako. Ufumu kuti utheke pakhale mfumuyo, ndiye mfumu ndiwe. Amene wasala apa ndi mkulu wa asembe." Ndiye mkulu wa asembe ndani? Ali Abiatara. Tiye tikamunyengerera Abiatara. Ndiye anakamnyengerera Abiatara: "Ukhale mbali yathu." Mkulu wa asembe lili lero tinganene kuti chief justice. Ndi anamunyengerera. Ndi analipo atatu: Adoniya, Abiatara ndi Yowabu. Ndi anapanga upo: "Tiyeni timemeze anthu kuti tili ku phiri kukapereka nsembe, koma kumeneko tikakuzoze ukhale mfumu ya Israeli. Wamvali?" Ndi anamemezana. Rrr, akafika ku phiri. Ambuye Mulungu akakupusisani, you major a minor. Zinthu za lero umazipanga mawa, za mawa umazipanga liti? Umazipanga lero. Atafika ku phiri, malo moti ayambe kuzoza, anayamba kudya. Yeah. Ye anthu akumva phokoso, ye wachani ali kutokotwa, akuzoza chani? Ufumu. Akuzoza ufumu ndani? Kodi Abiatara ali kuti? Ali komweko. Nanga Yowabu wako ali komweko. Adoniya ali komweko. Ndiye tipange bwanji? Vice wadi Abiatara ndani? Ali Zadoki. Zadoki, tamanga, bwera. Solomoni, kwera pabulu. Zadoki, tenga mafuta umuzoze mfumu ya Israeli. Ndikhulupira Solomoni sinadye, alichoka kudya udyabe. Tiyambe tatani? Tazoza ufumu kujatu sanazoze, akangozoza ufumu wako wata. Nthawi yomweyo sanasambe, akumveka zovala za chifumu, amveka, amuzoza. Nthawi yomwe akulengeza, Solomoni mfumu ya Israeli wazozedwa kale. Aja atangomva kuti wazozedwa kale, nthawi yomwe anachoka kumeneko, akuthamanga, akufika kwa Solomoni. Atangobwera Solomoni, gwedemo wa omwe aja achoka, akuyimba nyimbo zotamanda ndani tsopano? Solomoni. Ndiye kunavuta, Solomoni wazozedwa. Kanene kuti mlandu umene apalamula pano ndi treason, mlandu wofuna kulanda boma mwaupandu. Ndiye akuti anthu onse awasiya, alumikizana naye Solomoni. Ndi asala anyamata atatu, Yowabu, Adoniya ndi Abiatara. Ndi akusungulumwa, titani? Fo mlandu tapalamulawo ndoyeneneka kuti tiphedwe. Ndiye Baibulo lifotokoza kuti Solomoni atakhala mfumu anakhala chete, sanafune kubwezera chiwembu, ndi anakhala chete. Ndi atalowa mmuzi kuyembekeza kuti ayitanidwa, apeza zi, Solomoni ali chete, sakutuma asilikali, kagwireni anyamata aja ayimbidwe mulandu, chete. Nditi pamene tsopano anati, a Solomoni idi ndi mwana, ndiye tipeze plani ina yolanda ufumu. Ndi akuti anapeza zimayi napita kwa Solomoni. Solomoni, ufumu ndi wako, china chilichonse ndi chako, koma chimene tingapemphe, Abishagi mkazi wamng'ono wa Davide undipase akhale wanga. Muchikhalidwe chawo nthawi imeneyo, kungotenga mkazi wa mfumu, ufumu wapita. Ndiye Solomoni anaziwa chimene akupempha apa si Abishagi, chimene akupempha apa akupempha ufumu. Solomoni anaziwa. Ndiye Solomoni ataziwa, funso limene anafunsa, munalipo angati? Ali tinalipo atatu. Adoniya, ufuna Abishagi akhale mkazi wako? Ufumu ndi wanga, koma utenge Abishagi, waziphesa wekha. Benaya aline bwana, tenga lupanga lako, ipha Adoniya. Nthawi yomweyo Benaya anatenga lupanga nadula khosi la Adoniya. Adoniya anafera pomwepo. Analipo angati? Anali atatu. Wasala ndani? Yowabu, wina Abiatara. Ali Abiatara, muitaneni. Ndi Abiatara anayitanidwa. Atafika Abiatara, taganizani Abiatara mmene akupita ndi ganizo lonena kuti Adoniya waphedwa, nanenso ndikukatani? Ndikukaphedwa. Ndi atafika Abiatara, ndiye Solomoni akuti, Abiatara, unali limodzi ndi Adoniya, unali limodzi ndi Yowabu, ndikanakupha, koma chifukwa unagwira likasa la Yehova, lero lino sindikupha, koma ntchito yako yatha. Pita kwa Anatoti uzikalima mkachewere kumeneko, ntchito yatha. Abiatara mkulu wa nsembe, ntchito yatha. Akutuluka Abiatara, bwanji sanandiphe? Chifukwa cha likasa. Okondedwa, Baibulo likuti mbiri itamfikira Yowabu, mbiri not officially called, mbiri itamfikira Yowabu, sanalandire uthenga Yowabu ukufunika, koma wamva Abiatara waphedwa, wamva Adoniya waphedwa. Mbiri inamfikira Yowabu, ndipo mbiri itamfikira Yowabu, Yowabu anati mu mtima mwake, ndapanga zisankho zolakwika zosiyanasiyana m'moyo mwanga, ndapha anthu osiyanasiyana m'moyo wanga, koma mbiri pamene yafika ndikupanga chisankho chomaliza, ndipo chisankho changa, inde ndifa. Koma ndikafera mkachisi wa Yehova. Haleluya! Mbiri itamfikira Yowabu, Yowabu anati, "Ndithamanga ulendo wa kukachisi." Ndiyakuti Yowabu sanathamange ulendo wa kunyumba kwake, Yowabu sanathamange kupita kwa abwenzi, Yowabu sanathamange kupita ku court kukatenga injunction, Yowabu sanathamange kupita ku mabungwe, "Mundimenyere nkhondo." Yowabu sanathamange kupita kwa anthu amene amzungulira, koma Yowabu anati mumtima mwake, "Ndizathamanga ndipita ku kachisi wa Yehova." Yowabu wasapemphera, koma mbiri itamfikira Yowabu anathamanga ulendo wa kukachisi. Ndiyakuti Yowabu anayamba kuthamanga ulendo wopita ku kachisi wa Yehova. Ndiye Yowabu anathamanga, Yowabu anathamanga, uthenga wanyamulidwa, "Pitani mukampeze Yowabu abwere kuno." Mithenga mmene imafika li posachedwa, uyo Yowabu akupita kuti? Akuthawira kukachisi wa Yehova. Akuthamanga Yowabu. Nthawi yomweyo akutumiza uthenga, akuthawatu Yowabu. Ali akuthawira kuti? Kukachisi wa Yehova. Ali thamangani mukampeze Yowabu asanalowe mkachisi wa Yehova, chifukwa akangolowa mkachisi wa Yehova, malamulo amati munthu akagwira nyanga za guwa lansembe, ameneyo musamuphe. Yowabu saphedwa. Thamangani asilikali. Ndiakuti asilikali anathamanga kuthamangisa Yowabu, koma Yowabu sanayime pena paliponse. Mbiri itamfikira Yowabu, Yowabu ananyamuka ulendo wa kukachisi. Mbiri itamfikira Yowabu, Yowabu ndikukhulupirira amakumana ndi abwenzi, "Yowabu, timati tikupemphe, tayima kaye." Koma mbiri itamfikira Yowabu, anthu akamuweva Yowabu, Yowabu amathamanga ulendo wa kukachisi wa Yehova. Kucheka Yowabu amakumana ndi zibwenzi zake, "Bei, bei, tayima." Koma mbiri itamfikira Yowabu, "Mabei, khalani uko. Tsiku la lero ndapanga chisankho chomaliza chokupita mkachisi wa Yehova." Mbiri itamfikira Yowabu, mbiri itamfikira Yowabu, kutheka ena nampeza Yowabu, "Paja ndinatenga ngongole yanu, ndalama nazi, ndalama ikhale, ndikupita kukachisi wa Yehova." Mbiri itamfikira Yowabu, okondedwa, mbiri itamfikira Yowabu, Yowabu anathamanga, asilikali anathamanga. Ndikukhulupirira atumiza uthenga kukachisi, "Chingani pa gate, pasalowe Yowabu. Onetsetsani Yowabu asapulumuke," chifukwa Yowabu ndi munthu wakupha. Yowabu amati akayerekeza mulandu wake, akayang'ana mulandu wokupha Abineri, akayang'ana mulandu wokupha Abisalomu, akayang'ana milandu yambiri imene akumana nako, mlandu wina anapha m'bale wake Amasa. Mbiri itamfikira Yowabu, Yowabu anaona chifukwa, alibe chifukwa china choti munthu wina angatipulumutse. Yowabu anakumbukira, "Ine ndine Yowabu." Yowabu amatanthauza "Yahweh is my father." Palibe munthu wina amene angathe kundimvetsetsa. Yahweh is my father, ndipo Yahweh ndikampeza kukachisi. Nthawi ino ndiyopanga ubale ndi Yahweh, nthawi ino siyopanga ubale ndi ziko. Mbiri yampangisa Yowabu kupanga ubale ndi Yahweh. Akuti Yowabu anathamanga ulendo wa kukachisi, asilikali achinga pageti, Benaya akuthamanga. Mmene Benaya akuthamanga, mmene Yowabu nayenso akuthamanga, ndiakufotokoza kuti asilikali achinga pageti. Ndikhulupirira ali pageti angomva ti, "Ah, chachitika ndi chani?" Alikhala ngati Yowabu kusegula geti, apeza Yowabu alowa, akuthamanga ulendo wa kukachisi. Eyi, thamangani. Yowabu akukalowa mkachisi, anathamanga asilikali. Mmene amafika anampeza Yowabu chole walowa mkachisi. Atangofika mkachisi, Yowabu sanayang'ane kulamanzere kapena kulamanja, anagwira nyanga za guwa lansembe. Okondedwa, amafotokoza kuti mkachisi munali mikate 7, munali buledi, koma Yowabu sanalimbane ndi kudya buledi, koma Yowabu anagwira nyanga za guwa lansembe. Atagwira nyanga za guwa lansembe, Benaya wathanzero wathamanga ukampeza Yowabu. Atampeza Yowabu, anampeza Yowabu ali nganganga pa nyanga za guwa lansembe. Osazisiya nyangala zaguwa la nsembe. Ndiye Benaya akuti, "Yowabu, tuluka. Olo mulinu mutuluka. Yowabu, tuluka." Ndiye Yowabu akuti, "Ayi." Ndiye yankho limene la Yowabu linati, "Iyayi, koma ndifera pompano." Ndiye ananyamuka ukampeza Solomoni. Solomoni ali bwanji? Ali wagwira nyanga zaguwa la nsembe. Wagwira nyanga zaguwa la nsembe? Ali, "Eh." Paja malamulo amati chiyani? Amati wogwira nyanga zaguwa la nsembe asaphedwa. Ali, Tawerengani Deuteronomo. Ukawerenga buku la Deuteronomo, akuti aliyense amene wapha munthu mwangozi ndipo apita ukagwira nyanga zaguwa la nsembe asaphedwe munthuyo, koma mlandu wache ukambidwe. Ali kuyang'ana leho, akuti munthu amene wapha munthu mwangozi, kodi iyeyo mmene amapha Abineri inali ngozi? Ali, "Ayi." Mmene amapha Abisalomu inali ngozi? Ayi. Mmene amapha m'bale wake Amasa inali ngozi? Ali, "Ayi." Kamphere momwemo. Ali, "Eh." Ali, "Kamphere momwemo." Ndi apapa Abenaya nayenso azizimuka, ndikaphere munthu ntchalichi. Ndi apapa mmene akulowa ntchalichi akuyeneka ayende yekha, osati ndi gulu. Yowabu yekha, Benaya yekha, 1 to 1. Koma Yowabu si munthu wamasewera, Benaya ndi mwana. Akanakhala wina, Yowabu akanati, "Azibwera mmodzimmodzi, azibwera mmodzimmodzi." Koma Benaya atafika, ndiye wauzidwa kuti kamphere momwemo. Ndi atafika kuja anati, "Yowabu, mwaulemu tuluka." Ali, "Iyayi, ndifera pompano." Ndi akupitanso kwa Solomoni, akukanatu. Ali, "Ndakuuza chani? Ndakuuza kuti ukamuuze ukamphere momwemo." Ndiye Benaya tsopano akubwera ka namba 3 mwamantha, mtima wache wakwera, akuyenda, "Yowabu, chonde tuluka." Yowabu anati, "Iyayi, ndifera pompano. Benaya, bwera. Mlandu ndapalamulawo siyokhululukidwa, ngakhale mfumu singathe kundimvetsetsa. Mlandu ndapalamulawo, ngakhale mabungwe sangamenye ufulu wa ine. Mlandu ndapalamula, ngakhale makhoti sangagamule kumbali yanga. Koma kumbukira Benaya, ine ndine Yowabu. Yahweh is my father. Siku la lero ndikufa, koma ndifa ndili m'manja mwa atate wanga. Ngakhale ziko lindikane, ngakhale abwenzi abalalike, koma ine ndifera pompano." Benaya anayenda nafika pamene panali Yowabu. Atafika pamene panali Yowabu, nthawi yomweyo Benaya akuyembekezera Yowabu asiya guwa la nsembe, popeza mmene amathawa sanathawe ngati munthu wamba, wathawa ndi lupanga lake. Koma Yowabu anati, "Benaya, ndife ndiphe ine, chindikomera kufera pompano." Yowabu anati mu mtima mwake, "Inde, kufa ndizafa, koma nkhani ndi malofera." Okondedwa, inde, tonse tizafa. Utchuke usatchuke, uzafabe. Ukwatiwe usakwatiwe, uzafabe. Ndalama ulono ndalama, uzafabe. Kuphoda ulono kuphoda, uzafabe. Koma nkhani, uzafera malo anji? Yowabu anati, "Kufa ndi kufa, koma ndifa ndili m'manja mwa atate." Benaya anafika ndi lupanga lake nayamba kumbaya Yowabu, akumgwaza Yowabu. Yowabu akulira misonzi, misonzi imene kutuluka m'maso mwake si misonzi ya mpeni, si misonzi yakulira kuwawa, koma misonzi ya chimwemwe kuti ndikufa ine ndili m'maso pamaso pa atate wanga. Okondedwa, ndimati ndikudandaulireni, Yowabu anali wakupha, Yowabu anali munthu wosakhululukira, Yowabu anali munthu wosamva, Yowabu anali munthu wachiwembu. Koma Yowabu anapanga chisankho chosiriza, ndipo Yowabu anafa nyanga za guwa la nsembe zili m'manja mwake. Okondedwa, ndakopeka mtima mu msonkhano uno. Ambuye, thandizeni ndipange chisankho choyenera. Ndapanga zisankho zambiri m'moyo mwanga, ndapanga zisankho zakuba m'moyo mwanga, koma lero ndikupanga chisankho choyenera, chisankho chokufa m'manja mwa Yesu Khristu, chisankho chokhala m'manja mwa atate wanga. Ndakopeka mtima ine. Aliponso wina amene akuti, "Inenso ndakopeka, ndikufuna ndikhale ngati Yowabu. Yowabu munthu wokanidwa, Yowabu munthu wosayenera, koma Yowabu anapanga chisankho chofera m'manja mwa atate wanga. Nanenso pano pa agenda ndikupanga chisankho chokhala m'manja mwa atate wanga. Okondedwa, ndiyankhule ndinu amene mukutsatira uthenga pa Facebook. Pamene mulipo, nanunso mungathe kupanga chisankho, chisankho chomaliza, monga Yowabu anapanga chisankho chomaliza. Yowabu anapanga chisankho choyenera. Okondedwa, ndiyankhule ndinu amene mukumvera uthenga umenewu kupyolera pa TV. Nanunso Yehova akuyankhula nanu, muli nawo mwayi wopanga chisankho choyenera. Msonkhano uno wakonzedwa kupanga chisankho choyenera. Atumiki a Yehova, ndimafuna ine mmene ndazipereka sindekha, Ambuye mundilandire, kuti ngakhale ndikutumikira Yehova, ndithandizeni kuzipereka pamaso pa Yehova. Nane ndikupanga chisankho choyenera. Ndimati ndikupempheni, atumiki a Yehova, bwerani mulumikizane nane limodzi, amene Yehova Mulungu wathu atithangate kuti pano pa agenda tipange chisankho choyenera. Maigole tipanda, ndikuziwa nanunso muli kulinganiza misonkhano imeneyi, koma Yehova atithangate kupanga chisankho choyenera, kuziwa posachedwa Yesu akubwera. Okondedwa, dziko lapansi silikupereka chiyembekezo. Tikayang'ana dziko lapansi, yakwana nthawi Yehova akufuna kusamba m'manja, koma Yehova watipasa mwayi. Nthawi imene tili nawo ndiyoti tipange chisankho chomaliza. Yowabu anali ndi nthawi zosiyanasiyana, koma kanthawi kamene anali nako anaona kuti ndikapanda kachibwana ndifa ndisanakalowe mkachisi wa Yehova. Okondedwa, Ambuye Mulungu akudalitseni chifukwa cha kuyimirira kwanu. Ambuye akudalitseni chifukwa cha chisankho chanu chakuyimirira. Abusa, Pastor Zoya, ife tayimirira kusogolo kuno kuzikhuthula. Nthawi ino ndi nthawi yonena kuti ife atumiki tizipereke pamaso pa Yehova, tipange chisankho choyenera. Nawu mpingo nawonso sunaumise mitima yawo, yayimirira. Mpingo wayimirira kuzipereka pamaso pa Yehova, kupanga chisankho chomaliza. M'bale wanga Zoya, nthawi ino ndifuna ndipereke m'manja mwanu, mungathe kutipempherera, kutipereka m'manja mwa Yehova. Tipemphere. Atate wathu ndi Mulungu wathu wakumwamba, Mulungu wodabwitsa, Mulungu wachikondi chopanda malire, Mulungu amene simukondwera ndi imfa ya munthu wochimwa, koma Mulungu amene mumalandira aliyense odzipereka m'manja mwanu. Ofanana nanu ndani, Mulungu? Mulungu amene mmakhululukira zochimwa zathu, Mulungu amene mumatenga zochimwa zathu ndi kuziponya pansi pa nyanja yakuya. Pa umunthu Yowabu sanene kokhululukidwa, pa mwazi osachimwa umene udakhetsa sanenera kulandirika pamaso panu. Koma Yowabu, Mulungu, adadzipereka m'manja mwanu, mudakwaniritsa mawu anu oti aliyense odza kwa ine sindzamtaya kunja konse. Chifukwa chake, Atate, ifeyo tayima ana anu poona zimene mudanchitira Yowabu kumukhululukira. Ifeyo tidzankanso kwa yani kupatula kubwera pamaso panu? Chifukwa chake mpingo wanu wonse pamodzi ndi mtumiki wanu yemwe wayima kuvomereza machimo ake, tayima kuvomereza machimo athu, chifukwa mudanena kuti ndiobisa machimo ake yekha amene sodzaona mwayi, koma kuwavomereza ndi kuwasiya adzachitiridwa chifundo. Mulungu, tilandireni ife ana anu monga amene tilili. Mwazi wa mwana wanu Yesu Khristu umene udakhetsedwa kuti utsuke machimo athu, utiyeretse, utiyenereze ndi ulemerero wanu, ndi kuti monga tinabwera tili ochimwa, tikamve mawu ochokera pakamwa panu, "Pitani ana, akachimwenso," kuti mwa mphamvu ya Mzimu wanu Woyera. Tikayende mu ngwiro wa moyo, ndipo tidzamve mawu ochokera pakamwa panu: "Mudachita bwino ananga, lowani mu ulemerero wa Atate wanu." Chifukwa tikulakalaka kuona nkhope yanu masiku onse a moyo wathu, ndi kudzakhala mnyumba yanu ku nthawi za nthawi. Tikhululukireni zochimwa zathu. Ife akuba, ife achigololo, ife andewu, amabodza. Zikomo chifukwa cha Yesu amene lero ndi Mpulumutsi wathu. Mutithangate kuyenda naye Yesuyo kufikira mbanda kucha wa chimwemwe, pamene tidzakhale ndinu ku nthawi za nthawi. Zikomo chifukwa cha misonkhano imene mwayilinganiza, masenta 11 kumene mawu anu akhala akumveka. Zikomo chifukwa cha atumiki anu amene asiya mabanja awo chifukwa cha dzina lanu. Pamene mutidalitsa tonsefe, mkumbukireni mnyamata wanu, mtumiki wanu Msuka, kuti pamene mudzalowetsa ana anu mufumu akumwamba, mwana wanunso adzakhale nanu limodzi, Atate, ku mpando wanu wachifumu. Dalitsani aliyense wa ife, ndipo jenda tikumpereka m'manja mwanu. Gwirani mphamvu ya imfa kuti pasakhale imfa pakati pathu. Gwirizizani atumiki anu, kusamveke matenda m'makomo mmene achokera, ndi cholinga chakuti uthenga wanu ukafalitsika kwa wina aliyense, ndipo jenda akapulumuke. Kwezekani, Atate, lemekezekani. Lolani kuti m'masiku amenewa, Mulungu, mukatipatse mtendere wanu, ndi kuti kumapeto a zonsezi tonsefe tidzayime chotere tili mu ufumu wanu, ndipo tidzayimbe hosana ku nthawi za nthawi. Pitirizani kutidalitsa, Yehova, kufika pa 8 pamene takati kutseka misonkhano. Tidzaone Mulungu Yesu Khristu mwakhala mlendo olemekezeka pakati pathu. Ndi pemphero lathu mu dzina la Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Aliyense anene kuti amen.